celebrate you for what you have achieved and accomplished through your journey from when you're one to now. They are seeing the young woman that you become. And we pray that, we just pray that you succeed in everything you do. Never forget the Lord, because the Lord is the one that opens all the doors for you. Never lean into your own understanding, but everything that you do, trust in the Lord, and everything shall be added unto you. Proverbs says, "Beauty is fleeting, but a woman fears the Lord shall be praised." So fear the Lord, my daughter, as you begin the wisdom into the adult world. I know the key, 21, the key is not for you to bring us people the key so you can get open to the things of this world, but it's the key to open the blessings of the heaven above. Now we pray that the good Lord will just pour down his blessings upon you and over your life. We pray for you. We pray that to see you succeed. Yeah, we pray for all our kids. We want our kids to succeed in this world and just to have a good life and just to be surrounded with love and grace from the man above. So, yeah, I'm going by time. So I'd like to call upon the pastors as if we can come and just lay your hands on Alza. So I get you to stand in front of me. Ara ti wala o ta whawhi Alza mo le sua ki mua. Tau te sunga ia tapu o ia le la whapa ia. A se talo mo Alza. The word of encouragement today is to parents is prepare your child for the future. You know, we just gotta do everything that we gotta do to make sure our daughters are, your kids are well educated and is prepared for the future and it's ready. So just bow your heads. I'll hand it over to Pastor Kapu, who's gonna bless. Ia lava oe le Atua lenei itula. E le o lilo lau silafaga lenei itula se tamana. A potopoto lou aiga ma lou tagata lenei o ua fai mai. E silafia mea uma i lo matou loto. Fai ai lima o auauna ma matou uma lenei taeao. Ma agaga faatasi o matou tagata, molimoli atu i luma o lau afio. Se e agalelei lenei taimi. Faamanuia ia te ia o lana uma. E agai atu i aoga ma foi mai i luga o auala tele vave. E i ai lou filemu ma ou manuia. Sausau o ia i le mana o lou toto i Iesu Keriso. Ina aua ne i aafia o ia i vaivaiga o le olaga nei, a ia malutia o ia i ou aao lalelei. Talo lava i lau afio Agaga Sa e aua te tuuna o ia i so o se mea. A ia agalelei ma faamanuia, faamanuia i matua, e lou agalelei ia te i latou. Aua le tausia ma tatalo i lau afio ia manuia le fanau. Ia maua se viiga o lau afio. E lua ma le lumanai o le soifua ma le olaga o aula lenei taimi Tama e. O valaau ia te oe aua te tuulafoaiina. Matou faatalitali le taimi e te afio mai ai Keriso. Fai lo matou faiva o le tua fanau i luma o lau afio. Tapuaia o latou faiva o alo faiva i tau o le mafaufau le Alii e, agalelei ma faamanuia. Se a se taimi e uma ai lana tapenaga i lou vae. E lau faamanuiaga, matou fai foi faiva o le tapuaia o faiva o fanau i lou vae. E lou agalelei. Manuia lenei aso i fuafuaga fai Tama e. Faamanuia o matou tagata, faamanuia o auauna, faamanuia le loaloa o lou aiga. O e foi malaga mai le la itu o lenei atunuu le Alii e, ua lava i tuulafoaiina i latou a ia manuia i latou. O le tatalo ma le olega, faamagalo o matou faaletonu, e matou lava tagata le tonu ona o Keriso Iesu faaola ua matou valaau ai. Amene. Amene.